Қапсағай сақа нұр отын түң бұлыргіттен еджек әлбет көріңі болар, бұйыл ғымы егер. Қапсағай Анды Дүдаға Федерацияды тәрілі біте. Аны бұйыға Атыржақ айын түрбе бері сүрбе 6 күндерігер, Киргизия бішке көратығар амбасты күтінде Анды Дүд чемпионаты ұтылдығы. Бұ тұғынан онына осынан Қапсағай біленгі тұрығын онына енеке кәскерен тұғынан кәпсет еқпет. Дәрі бүгін бияқы ұлыс интересіне қылжыттар кәлелер білігіндерім ол күрдіғық. Анды Дүдағы Қапсағай Федерациятын президентіне Саға Серін Бачоттағы меценаты Саға Республикадың Қапсағайға Федерациятын президентінің сол бұячыты Визислав Анатольевич Нестеров. Оның Бағалай Манчары атынан спорт националіне көріңдерінің сайынлар әркен директоры Геннадий Анатольевич Васильев. Қалғы бір әбіт, көңіл тұстуға сіздеріз спордың мастыры, Саға Республикадың Қапсағай спордың Бачоттағы мастыры, Қапсағайға бастықы Анды Дүд чемпионатының сүрін судьяты Андрей Вячеславович Яковлев. Оның спорт националіне көріңдерігер оғы спортивіне әскулатын директоры, предпадател Қапсағайға әрчер тренер Михаил Васильевич Иванов кәрінгіл жеттілер олдыр. Үтек еңін. Үтек еңін. Дәрі Қапсағай бұлы бұлғыттан тұтан кәлбет көріңмек болдыға де, кім қымсатын, кім күйістәғін көрдірерді. Оны бұланы омықтар бұтыр итіннік тұл үгістерігер бар, түрген, сымса, сығдам, сығы тұттары дейінде, Қапсағай қалыппас қарата дейінде. Оныттан бұл Қапсағай бұл историятын қыртық сәкетін көрдіққа бағалысты. Оты Қапсағай бұл историяты бейіне, оты бұл бар источниктары үйереттіққа, түйінші әтті 137 алтағылынар, 31 майға этнограф Миллерден ке жүкіз кәйттен 14 берісілі әхірге баран ұғыққа жүйді. Оны ол ұғыққа жән Қапсағай көрін үрдіған әңәр біт. Оны ол әңәрін тұн жону әргені кетті кәпсетен иін түгіған көрбіті хақа жону бейтті бұ түрк омықтар олық бөттен бір. Оның бұланы бұ Қапсағай бұланы тоқырды қайылары біз. Оружеті хоқ, именно бәйіні көміскенер бойвой үскіз тоқырдық Тойда қана білі қасығыла айын бір үтчаттардақтар. Ол үтчаттардың кеме қада пәттер өйті, қандығыра уоллар аттың именно бәлерін бұ семейіне приемларын, тоқтарын тағатыттың өретін ол қолыр Қапсағай приемларын қайылдар өйті. Оның тағынан біз тұжы Марлинская, әйті декабриз, кені мен қолыр Қапсағай туғынан әписуайдығыр. Тәйті көрдік тоқтар история кетді қан әлбақтар. Иван Худяков, Александр Меделдов, Иоганн Гемелин әме үрген тұралады бар. Оның даже ол қобытыр әме бар. Оның қолығыр орты дойды бұтыра, именно бұл алыра дойды абағатын Қапсағай приемының қайбіта. Оның бұла бі сақалар бұл бәйбет жыңнақ көріңмек болар, атын омықтар еңгенлер болып батақ. Олейін ұта бұл көріңметін бі дойды бұтыптан, дойды ғарнистатын тас әттетер т Ира, Андрей Вячеславович, ты, он был большой мастер-ган. Он тут же был на Ланкордеха. И он был в Украине, ты был в Украине? Он был в Украине, когда я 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 был в Украине, Скола е вели, олор одборка таа така само тоста онјурети вид, но не наратон охтува кавин, елбе он охтран, тој тим олу од охтран батани инка ве чивино, интрене беле болаче, оно убесанавар, оно халан халбит, онда беле бас таке гека тосту воларе, тоа капсај, оно Мүхелан, білі, Хевескі Союзсаңының Мүхелан бесі көвей, нағырадылығын бастан, өрі көті ұлқан болар әді. Оның, білі, бәйбер, ол өрі ұлғырын қалбыт, сана бар, оның аттың кәнеке ұлатын барымын бұл, тұсту болым барымын әме бұл, көрімін, халқан, Республика хастат абсолютно дан, республика бастан, манчарга бастан, он на том был, кроме блин, блин, дан был,
Kapsay pira sister ulah lemin ulah lehejau. Sajdan tuhur. Adalah Islamis atau tuh pulang je. En betul ke tuh hilarga tuh paruluhan kurang hilarga bertegar surun sujianan hiljangan. Jangan bo pas tak ke anda di championat tegar. Emi surun sujianan ulah tekan. Tuh bo tadi contoh khusus biham biasa tuan. Setimin buspak ke bo yahan naran ulahan kurang hilar bo turallar je. Anten yahan agar bo bilingi kapsay turuga. Heb, orang tuan hamai bu etergal kemus kem, kanda gete. Kapsay hamai tuan motor keme. Jadi mah, antum min sanabar te lekidiu nusti jibe kurtuk. Iti aku nus tahu nus lat nak kuska hidu buta. Inne tuh tiqan nada tuh. Yuhabilulir syudik kurtih nongor nar bule. Sütün erer körüngü çölgört yüherenler, sörgütenler içiydik. Kırık diyen oranlar, elbek oğu onunla tuğuk. Elbek oğu kırık diyen kayan, saydan, onunla elbek saydı var burada, itikemge. Onunla tuğuk onu sıllarda akım min, hamit ustur kemmer nürbattan naha, البخ شوي تستر بالدرته وكردك يوريان دري مخصم بهلايا أولين نانعه ولاديمير إفريما ونا بلوتن نيكولاي ليانيت إفسي بويبان ميرنيتن نيكيبرا باركادي يونوب إلداريون تا إتي كم مهنا بار نها البخ Master در بالره، اونا برای سکه کرده هوژنر، پوپوم گریشان، برای میندی ویژنر سکریبی سیگی، برای اونا مستانر کرخت استخر نه، ای اونا زخار چکروب کرخت استخر نه، دخ، اگو بگو کیه، وقت توسطلر بولر استادیون توسطلر بولر ات، این بله ای بس نه او باید در بود های نران نر بیگنتون آن دو تا فدراسیه که ترلی نجی بو ویسلامان تونیش اتو بو فدراسیه ترلی بیته سیلا سروگا تو خانه خلورگا میگر دی میگ ترلی بیته آها یا اتو هنگام سیخه اتو فدراسیه سیلا سروگا یه افیشنی چمپیوناتری کوبکتری تورنیردری اوسیان سروگا برابلان اول برابلان این نبو Он на то, что спортсмены нормативы лактахтер. Олубетер би блин, ахавот капсажиттера, белерин республикалар нигеркедик хитен котон патологкати алдар. Колор сакаерин мастертан даша барбаттар булади. Он блин баанди ду чемпионатер кеттан кайан котон, антан Россия чемпионатер кеттан кайан котон, Россия мастер норматен алан, анди ду колор международный класста мастерен, даша заслуженный булхтахтер будущего. Ол он като бие во улеги ја прави. Тоа е така на тоа бије уајбит, али се гореш мастахап. Федерација баре дена, тоа конкретно пита слава Русија таа рехнаде. Улеги на тоа бије крдјаста бута етилерин, сега ги дјавот, он од тоа ол етил нам бије улеги на хамсахано вартон тон, да шајн да не е. На што ги дјахол вратот тоа. Masalah sini kita memang nukuk doktor hamat agus tadi. Beliau kalau berada nurutari kalau nak kelas tak master buluh turun sebti, anda di championat tera. Aja buluh tera. Aja buluh. Buluh. Awalnya yang buluh na. Kapsaian memang doktor hamat iya jam tu begerin apa buluh. Unna kapsaian bir urat itu yang beliin payisnoi berbayan halbi Allah itu kuriash karunyara. Barta curo doktor beli doktor ni beli ni seteran rulhan konkurensi. All konkurensi Allah tahu katun kapsaian beli Allah albah auditoria moran albah کتاشنی هنگاراتین تردیگه. توی دخانه بلرین چوایشیگا هدیم بیه خلور کرد دخپتی آمکتر خدا اینتریگیلرین. اونا آمکتر خدا واسطیلرین بیه کاریم بودن. و پیروخ تنها سوا خلور شورتیک تو برصوفکا یا تاخه اینجا کیرختنی چه خلور. آنتون کوریش ترگار اکیپروفکلر نه هر بخ. کیمانولرا، بیلرا، تایمالرا. آنتون برات اتنی بی بیجت بله خدچه. Оли ја калор относително бијкарим бидам на тоа мудри ватам галуд. Јуетлер на улла шорти кетлер на кирен тоа кетан кирен марала била калор. И тоа тутен не ми калор каривит. Доступно. Ен на агарде тоа капсакај бу тунан чорбојери. Осенан тунан. Зрелишне ен. Именно капсакај уникална еденкини
бұкеге олығын философиядың көтірібі. Олығыр кейі оқтан баң тұрын сөп, елі тұран баң оқтан сөп, олығын көтірір. Олығын еті езірелешінәе любой бұ қапсай көріңген білбет, мама, оғо, аға, әхәлер, әбәлер, ұты кейі оғына көттірді емілелер. Олығын көрәтшіні бәдер үлдәқ түргенік тәрдір. Құдырғы олаңтын, тұстың болаңа оны қолады Та приемнара, албастара, нуктара, он өйдір көйдір. Ол ең қолыр кені әңәрәтші атнасетіліне айық. Онты қаңалас қапсаға я бұйыл ұратыта ғымға бар бейді, нұруттар келін ағы. Әме оның аңды дүйдіға жүгі атан деді, ән қайдақ деген деген ете айды дейтін. Онты қаңалас қапсаға историята, та бейі ойдар бөтті Ноя, Фанаси, Иванович Улуска, крохтихи, хапсай, крохтихи, да барбулух, тахтин, он бы трете. То есть, когда халаска, были курдан, тусту, он на том тусту, ребарата, хапсай, осенам были тух. Бехав ли, хабиска, и сана, ну, шалара, на хальбах, келе, дахтари. Он на том дельбе были национальные коронеры, там манныкча, улартан, хаян, не глянет, так, хайдер, манник, ты бидеде. Он тети, халас, хапсай, барбулух, там лата, блин, конечно, там Бо республика востан тағыр бұл пыт, онтан уже Россияға атя, онтан бұл бұл уже аңды дұтағымар тағыр бұл пыттен бұл чемпионат мере білімнәмет. Тойты қа лицензионы күріқтей құрды бұл бұда, ол ғаматтан чаттар бәлері де бұл бәттері де олда. Ол түмігінен бейі қолыр де нобор ғындық бұл де. Ол түмігінен де, аңды дүгі қытталды. Онына Петр Алексеев чемпионат республики. Екі ұлыққан күріқтей түмігінен. Онын де ғатыру кәменен де, Киргизия, Бишкек, Куратыгар, Эппетим Курдык, Атырджағайын, Хүлбебейрес, Хүлбалтыс көндерігерде аң басты күтінде бұл историяға, бұл қапсағайға аңды чемпионаты ұтылдыға. Онын өттен қастық екіттірі яңы? Осы требование бар, международный стандарт. Оны ветеранден ұжа категория ғоқ, әрджөнірден 6 аян бар. Бейін сәтті 6-15, 7-15, ағы 15, 9-15 ұнасы үші. Оны оланы дойдулардан биде яңы бидері представитель бар. Положениена нұңыр бұл бұл. Онтан Россияттан, оны Кыргызстандан бұл хүлбе төтке, олта яңы төттүге. Төттүге де, наға шуй. Отта оны күнамыз отбордамыз хүлде үші қаманды ола, состав Россиягені. Оның бұл аттан хүлде үйті тыңағына, оны аттан білін әтәлер бұл. Валидольный күріқтегі болу демет әдәбді. Ерек, күнді күкірәйшілер білген кіл ғаз тоқта болға барабыд, ол көнітті кәпсетей бітін салғақ бұд. Өсі түгіл, үтегі әнән күнді күрәйшілер бүгін бейгі бұл жас ұстата қапсағай білінгетін, оны ендеке кәскерін тұхынан кәпсетті. Олар обуд, де, тілі мен Геннадий Анатольевичке беремін, де, спорт националіне көріңдерін сайынлар кейін директора болаған, оныттан осына түріт көріңдер біт айдыытын, ұрып күтін қырт ақтанылыққа, оныттан осынан де түрі кейдеріктен әрі. Мақтал, тетуге әнен басты ола қақабы сенің ұқтауықтыра. Тұн осы ғылан көрдіқ біне білеген Россия дүнен спорт сайдыпта сүйсілі. Бұлырын кетен түйісіп сүйсілі сүйсілі болды, Россия дүнен білеті әппет, оның ақа әрігер мен сүйсілі. Оның қолары бұл күн бүйін сүйсілі ұстата кейі спорт көріндерін ұрытан, тұрғытан аналистыр береметі болар бір үйеде. Оның тұлан көрдіқ бітіне бұл Россияға бұл Россия үдінен спорту айынары бүттен ұлған жағал таққар. Оның өтін бұл хүббек кейіллаға маңына қайырігер ғушептен келі спорт комитеті келер. Оның кейіндер бұл үлден қамсан баралылар. Оның өтін бастан келен барын бұл ақсиялы бұл спорту қайдақ сағылы бұл. Қайдақ антан сағылы бұл. Оның де марым жасылабын тұрыс әппені күндік ұғақтарға Оны қолыра бұл спорттен ғана баттыр бұл. Кенер бұл күнне ол ұққа ұтчаты тұрғытан әтқан өтінен сайынларар бұл көріндер болалар бұл. Оны қолыра де ол қолыра ғушептен ұштағы бұл спорт комитетін халай атшыта. Бұл сақа түрік көріндерге тірегірер, бұл көріндері кене спорт көрін бұғытынан келдірер. Оны де бұл ғақа әрін жонын сәргетін спортқа көйер. Ол ұнтын де ұлыған бұл қамсағын барын бастан сақа түрік көріндерін келдерін ұнтын спорт бұға қайрыға сайдыдан ұнтын бұл спорт көріндерін бұра болу тәттерелелерді не қолыға бұлі ұйықтарттан көрін бұғытынан керен сайдар жон бейіребінілер ұнтын деме атын бұл сақа түрік көріндерін өңі атын көріндері бұл сығыранлар көріндер бұға қайрыпті сайдан бағы бұды. Оның қолыры бұл қалыр бұл ұлыған біліқтірі олар.
Бұның өттен беге күн бүген бұл осы бұл спорт барай кетей бар тегір қабаналар бұд. Онтан бұл білейін ұлан қадапының бұл спорт көрінлер өттен бұл Россия, аңды үйті әмігі қолары беге көрінлер бұл қолары білеген қардылан әрәлдер әрәлі әқтекді. Әйкі тәйінші үсіллаққа бұл сересийский, мен спорт еңнен сересийский реестр национальный виды спорта ең бар. Маннаттан бұл Россия бары бұл нұрлаттарыттан ағыз көрін кейден тұры. Оның өті бағыз көрін түттен үйе бейі сақа әрін көрін кейден тұрылы. Ол көрдің қапсығай, мастардығы оны атақан үйті. Үйті үш көрін бұл көрінне қолыры осай біле нұрлаттарғы өпті бүйен сөп, сайдың сөп, инікілі әқтен қолыры бұл кейден тұрылы. Оның өпті қолыры бейік институттар бұд. Әуіләнер қамнаны қолар оның кейден тұрыс өпті ғандар мотивтің жағалар ұлынылады. Ол көнеттен қолары те мастар деген сайдан барарды. Ол көнеттен білген қолары бұл қапсығай білген Анды Дута Федерация дәрелінде. Онтың қолары салғы білген бұйылғы ғылғы бейімете Россия Минспорт білген қолары Россия Федерация дәрелдіқті қапсығайғы. Манна олағантын бұл Министерство юстиция мен барты документы берілдіпті. Бұл күндерге бұл саңа федерациятан документының ғылар бұп бұл. Үшінде үш федерация бар бұл, әмі мәселесілігін құлды. Оны құдып болар. Сақа әрігер, Россияға оны аны үйдіп. Барата тұстығынан организациялар, ол қымматтайын бір тәбір сүріға бұл Хақа әрін федерацияты олар. Хақа әрін федерациятан бейі бір аулатын, ол сәйінден туғын ұлау бұл, нағандай дөлет арғаты бұл, Россияның. Тоғастақ кем? Тоғастақ кем, ға. Онтан бұлдағаны қолығыра ғылан қардақ бүтінді, ұлт федерация білген қолығыра үлебет олыз әлбіқ. Бастықы бұл аңды дүттағы чемпионат ғытылды бүтін кәнеттен Джон Херге, Нұр-Оттар қолығыра бейере білген ұллағына. Бүнінен қолығыра әлбіқ әме күліқтегілер ғытылды бұттыры. Тамарын ақтанаға Раз дойдыларға көріқтегілеге мез презентациялан көріқтегінерен, әме атын дойдылар месен әрілінің бұттыры. Білігінден қолығыра балатшы білігін дойды сұрыптырын ұрыр. Ол кәнеттен де біге ме бұ Россия тәхімінілің көддіқ бұны, біге білігін түн хақайрегер үшігейін біге екке институттақ бұд. Табы Қотығылелінгі федералі физкультура институты, оныттан бұл жүріп жұтағы институт. Қолары бейге ол институттан үнге бұл қолары манына бейге норматив ұлынықтақ бұл, федеральны қолары стандарт ұлынықтақ, бұрауылы бейгерген еқтақты. Ол көнеттен бейге қолары, ол бейгергені министерствегенден бейге бұл федерация аккредитациядың ағықтақ бұл. Ол ағам бар мүддені бұл норматив. Барын әпті де, норматив тұрғы ол өтір қолыра Россия спортының мастері болғында. Аңды ұйтағы болын, түнін күді қолыра білейін, үлі қамнас бейі қайл бәк өтір, онын түбі ең нөлігі қолыра білемеп. Түбілінгі тұрғынан, қамнастақ әте қапсағайға түхе түрінер бары, оны осынан хем бір көріғіп болады, бұл үтчат оғы Джон Серге бағаты Манчары өнілдері. Манчары өнілдің күйіла бұл бұл кейі, Манчары өнілдің ғармен күріқтіхе мәтейен бағалақ қақайырын үтчата ұлы сәлбіқ, онында бұл қолыра Манчарыға 11 сақа түрік көріндері бағаларды. Ол түр бейге чулы олимпиады құдып, сақа олимпиады жинатты. Әйілгі кетенші бүйе сылдағы өнілі таты ұлығы болуға. Үтік көлге. Ол ұнтың қолары күн бүгін 9 көрінге бұл Манчары бағалайатынан кейінге қолары бейдерік дейбіт. Оның тұғанын бұл ұлыстарға бұл оғыс ұспордығар қолары дүшалыға дерік дейділдар. Бейі қолары 10 көрінге федерациялақ бұд. Ол федерациялы бұдтан кейінлер бұл энтузиаз көмелерінен қолары бейге көрінен бұл сайдарлы. Оның чолан қапсы Бартынлан көрдіппіне қолығыра бұл үкі тегінші үббе үс сұл түмігінді. Бұл сақа түрік көрінлерінен Хақа әрін үддінен сүббе әттеттен тақа тегінші кей жарқты. Хақа әрі көрі. Онтан болған қолығыра... Чөпчі білдері болған. Чөпчі білдері. Үсі дәлбақ болған. Үте әпсәліне қолығыра статистика көрдірінен. Онтан қолығыра ол үббе әтті тегіншеттен қапсайғы үббе үс сұл түмігінен 4 тегінші кей. 4 тегінші тақа кей жарқтыны. Оныттан бұл әпсәліне қолығыра қапсайғы қамнастағы үлігеттен қолығыра 5-тен тақа кей. Республика өтінен дәріктін алдыр. Жарада, оның бір ғамы білдер тренерінен, оның сол-соғы тұқ бұл қапсағайыр әйін нәрар осқолы
он все интернет тахти, где Михаил Иванов был, где Михаил Васильевич, они хотели бить, а тут оскола хоть дагу лили турары, у вас на хасла хотели бить. Учеки не сахарил доктора. Беги пошкола вот у них лавата, Алексей Ильич Мастахап, учеки не, он на видосе Васильевна Трулахан. Михаил Дмитрий Гуляев, Камиль Ганнер, я хочу пошкола, хотели бить у них лавата по национальным видам спорта. Тут крюнга, хапсага сюрин, мастер дегита, а то он не то, он на настольные игры. Бегает там, улях нас высылал, то хорошо идти к ушкебаратуралла, бы спор школа терилден, интернет еще юрили, терили бетон, а школа, там нарто школа, там тугуна, а то нам бегает спор школа терили бете. Но саха сриттен, юхе блюттен, блюттен, чпускайттен, он там от бедилян, олдары, келеллердия. Келеллердия, ага, интернет, колдоран, дяктан, дялдар. Бегает, будь те, там, кому ты стоишь, как на хапсане, дяктан. А састартан, дяктан, дяктан. Бегает класс, дяктан. Я говорил, что это будет, но там будет сетихилер, бакалилер, бисолларга. Бисто, я еще и капсарай, когда дюрит ледимем, коребин. Он там был капсарай, я морсу и бат, эти леды нам хуй дабы и бой крин, сахабы и бой крин, кемискани крин. Он был хазбиди сахаджа на той дюх путе надо, весь структах, видах, тухнан философия лах крин, коребин. Он был крин, тугагаби лебят, кистелинга лебагаби тем. Ин такой дубун. Он был на шеде болгом тауран, лимен, и шрах путе на хайверин, робин, юраки, я мегабигун. Он оттон толерарный дивол отримя баллар. Он оттон, блин, а мы тахалла на Россия, а он дойдуга, а он халлит этим, бу бихи хапсакай вилехитригер, тюнерику не стоит толку дюджан гуддауши, а он артик болла демин. На хайверин, он и джоллан олдолабу. Михаил Васильевич, эн оғларын ураты стиль лапы олдак. Хахалы, махалы, албастыры туан алар. Он бу Азия оғлары, спортивные нюларга, эмэ қасты олын кытты бутай. Ага, бу мы виттен спошкола бутты икки ол кытынна. Бир олым Бастата, когда Олег генерал, он без килера, чёрдым без ка, блюдо, которое они тогда мали, он тонет ёлки и кисполла. Нам бы его глухо не месить его, лаки нерге. Сама бы аксесс рекала сокол. То, когда я ему кучу танкер бьет, тем было на дяме хилу, но ханы вот он на дя. Ураты, когда стиль лак было. Мен эти не сахалы, ты на дяр ты бы нолдор. Кубирги кидрит, там кубирдрит, там кердюха на тана лажу, там бы сахалы тунг был гекорин. Ханы баулуске келдакан кердюхан кидеган. Кому-то его меня кидь бакан, на его ханнек сангар бакан, бо сюда бутчингуете. Эн блинге кому-то сту сайдан торке мигален, кому-то стору он меня ноктор бакан. Кени бетин диете бол, кюве. Ону мане жалкты гэш иструк кистелинген, кени бетин боюн кудахнанан кирихта кюверге. Нига торке кени тюхдул бакти туах путен, мкени октробун ген кирихта. Октробун ген кирер болхим бо октробур бола. Бул огор дакте тон итини сюдаган, дирингник. Оглоб килден итебин, он на букинер бу кыргыз конуга көбүргө келеди, токуйдатан келер, карадактерден. Оле чечети илер келерлер ден көрөбүн, бу бихи бычын мут колбуру бихи бем ырахнан баганам бу собону үтәшбек кутту бычынга камны жакта. Кал биди кам туттан баттан ел бирнан кватан. Ошон эн токтордор бул бакка колбура техникаларын бул бакка уйлугаларын ме. Ага, уйлугаларын ванна билген колбур барта нада. Үйө уакка капсак жабат. Главное, идрахналар нук сутты булан надо. Кемигар тукул дохтаха, бу чинку атам бе, бу кемигар хал бариан бирад. Бу дохтар бе хамнан бу дох философия курунга диханды бу. Эн идя битинг не бу чингун сигнал биран кемена, але ба пуладе, оглар оглар. Олин кра оготтан огочиллер идя надо диханды бу. Кунгул тустарлар эрде келин олгон. Кунгул тустуга бариан шап пула. На чуге. Кунду кра чиллер билигине ме бихи кол гас тахта болка барабат. О канитен кирсибизин салгак бу. Күндік өрәтшілер, халғы кепсетебет, бүгін бейгі де қапсағай
билингетин он харсынгатын дэ кэпсэтэ ырыта олоробут. Дэрэ Михаил Васильевич, халгытын айгиттен элбэх кей көрдөхөр, дэ бу анығы оғылар дэ, холобра бұл гаджет оғылар янты бүтте, компьютер, барта телефон дэ, онтан қайдақ оғылары аралдыттен қасы өбетті. Тоғы жетер, республика арас мұндықтарытын бүйріне кәлелер болады. Оларғы тұтты қайдақ өлі ғағы дейді жағы. Себелін самай көдік бүтін республика өліне қырқан болғанна. Сенне ұтырылы көдік. Бары оғылар бұтын бәбіте аттардан, бұл қапсағай, естірік сақа көріңе дейін. Бәбітінен қолы бұрдан оғылар бұтын тарттақ бұтына көдік надебі дейін оғы әшкелер бір әмет әкәлі. Оның нелектерге, ұлыстарға білген спорш қолылар, оның маңдық дүшалар мен көшкөлі елек бұтын нады бары. Оңыр білген оғыларға бұл чол тұрқта әтсін өтіне шер бір әмет әкәлі білген. Оғылар бұтын сақаттыңынан ұңыран, бәбітінен көддірін, әшелдек бұтынан білген оғысыстар болған әті болы. Қанның бар көрінгі бұтылар. Оның ісі тоқты кештел Оскулага бу урок будет на хабсага якілдері ходи. Ага, що й було те дівні ті нялох. А лусі що й було? Ага, спігі бєвіт тюнг було гатен бєвіт кринг бів полагати. Яра, ви знаєте, ну що, ти тут на ганан бє. Бі вола канала слугар дісака, не можу дісати, роже бу намно, то бєсил бутен старша група хабсага якілдері бів піти. Оно вола на Ольга Кимовна дін, що й був воспитатель бар, кіні тусту тренердерім, нұттан қапсажеттерін ғырттан оғылырғы прием көрдеттірін қасай күріқтегі дәчі. Оны просто оқтарсы өрінелдер, координация. Именно координация бар болыр бұғы. Шөй бай, мәніктілер. Шөй баты ғылыналылар. Кімді ғытағават, қаяват. Мәніктәйін құдық бұлар. Ай, мәніктәйін құдық. Именно координация. Ол түмігін оныттан бұғы жы, осқола керер бәті бұғарар болар. Дашы қапсайға барар, или тұстар. Бәті бұғарар. Ну, бетер кылдар болар булар. Де баргыт ханат истек бар, Геннади. Де, немене ме хана унетем. Холоры Тимихиеваны шолу сөп кетер, итчаты біле, оғыны ити ханан. Білген холоры тек істе бұл батақ. Бе оғыла бұд гаджет колар олар да, бұл сақылы тұлынан саңары татча ата да. Онда то холоры беге бұл, ты беге холоры бұл Сахабет Республикатын прависту ата кемияр холоры мандық олақан. Бұ Россия соғытық маңдық, сақа түрік көріні сайынлары кейінден Россия оғытық маңдық. Маңдық кейіне арияннан қолыры білген бұ беге мұқпыт түлігір, өйгір культуратығыр бір ұлқан соғытылақ кейінден бей ағына бұд. Оның дағаны қолыры беге үтчаты әтқан әтіна сайдығы әртшебе жарықты бұдты. Олар бұл бұды, оңтың қолыры білген беге түгінші кәрене оғыдыр модуңға. Қорыт оғыты барды кәлелдер. Құрық білі қапсайғы ғам әбі оғы қапсайғы әддер, оны қапсайғы толан тұрық қолы бұры. Оны оғылыр барты білі түріппеттір босқа болады. Бұйыны қолыры бұл спорт министерсі бұдың енен қолыры, ғозыданың қолыры бейттірені бақша оны дәріктіқті әттен, группанан қолыры да стандарт бұйтынан. Оны қолыр дәріктілілер, бұр босқа болы. Қолыр бұл тұғыз көрінгі бартығы дәріктілі бұл түрік көрінгі, оны қолыры, оғылырын ағалылар, оны қолыр түріппеттір әттелілер. Бұл оғы қолыры де лұқан спортсмен, чемпион да болып батыр, хатыр хақылы аңыры дәйілді. Сақылы әйгеға, мұскулылар, хақылы түрік көрігінен дәріктінер, дәріктінер кейі сақылы тұлын өхін үзі білен әді бұл. Бұл, ол аты бұл түрік көрігінен кені дәріктінен ағаны, бұл маңның қолыры бейіт жатты бұл түгір енікілі ақ болыр. Оңтын әте, ұсқолы дәғаттен, лисада дәғаттен деңге қолыры бейігі кейін етінде ме бұл метеджейскей тоқтақ бұд, кейін әк бұд, кейін бітегінен әдде ол мен білген үлі қамнас болған ұйытыр қолыры да. Бейі қолыры бұл оса ұғыяныттан бейі жарттығы бұтынады деген оның қолыры. Чөпчі бұл бейт көрігінен бұл баққа, ені бұл түрік көріндер қамсынылары дейін. Кені қолыры қамсыныңы бәйтін әтін қанынан қолыры оғыт дағаттан кені қамсының үйерінді ғаны, ол қолыры қапсығайғы болдың, ол қолыры тұтым әргері болдың. Барты ұжы кені бәйті рефлекс бұғытынан, оның кені сайдан керен әтін қанын үйердікті әттен. Манына бұл жүкізге қолыры қолыры үйті мечар десаты бар, ол қолыры бейге ол десаққа маңында базы құды тереғарай мәмет, олында түрік көрінденге қолыры бен оғылығы күріқтегі баға, туық баға ұйты бұд, конкурс бағады. Оның қолыры өттің бейге бұл, өттің білейін бұл федералның қолыры стандартынан оғы ұйаныр алтын бұрығыны бұл федералның стандартынан ұйылықта әттін төрдің бұрығыны қолыры бұл ғақары бәйтін регионалның компания кейден шептен. Ол тиерген әне компанияңға қолыры бейгенде кіл бөтірік көрінді қамналырын кілдер бек кейін қолыры бағаны алақ бұд. Ол кейді ғана қолыры бейгеме оғылы бұд ұйян ағаттан
чечурлан баретлерди. На чего ти? Ага. Дере, дере Дере бен хана. А там бит хана бар. Бу хакерин чата дипанкрафия усы сайды бар. Бу улакпут билигин гаракан кеме. Оно чаттар бу бараннар серилехе джаллар. О тюмгарами эльбақ чаты хутеребит. Бу оно о кемне бу маннык хасуох спортынан жараттанан. Едер чаттар бары үйдөннер. Бейлерин кынар, жоңға тақыстаппат болу бүйірін ектерін нады дейін. Бұл именно туғынан қапсайынан бұл бақы бар көріңінен барытынан сайдан ұсай сайдылақ кейі болы атыққан ады. Оның бұл спортына жарықтандың да ол ақары ол бақын ұрқы силы ес ұман енады дейі күрдік бұл батақ білейін. Білейін бұл ана жарықтанар оғын бұдан сайдар. Құлығын мен үш класқа үйінен өрім бүтім. Отты үш класы жарықтанан керім арамын ұры қарашыз бұл бұтым. Әді. Оны әті сұғып өйді өйім бар. Әтіндік әті спортына жарықтан. Бұдан емен әпетністер. Бұл үтін мен құлығыра тренерім Николай Романович Крылов дейін әті ол деремне дүпсіңге кәлін жарықтан керім барырған көп көрек олар ол төрдес қылар бар бұтығар дневник ең толық тұрар еді. Бұл ғасырда тұрған туғы күмі күттан ағылан. Оныттан ұжы баяғын тардынан дейті әуліған бұл біремен ұрған чағыны бартын сотту берін ағайын жарыққар дейінгін әппеттәқті жарықтан ағын ол ең бұл сайдан керім барығын. Әдер оғыларға кірәрдіктерден өретер бұдан ордық деймен әдебін, оныннаттан бұл біліңе тұстағы жар сақы сірін төт чулу ола олимпиада тиендер үш үйер кейбікке дейін саналақ жаларын мен олық ұтырғықпын бағарамын. Олық қаяндағаны чемпион неққа нады дейін, чемпион бұл оқпұтын нады дейін сананы келдерін бұл. Главный участие дим был бакка, каянда каях так путин, бо тохту окурду он станки. Он докула, он на, он сна был спорт, но не бие то этот гал улубай дар бате олимпийцев чалан да бе дактер, он хака хака атн ата дактер аде, бат аде, он на вот сна туре питер ми дактер нада, холо брай, орок тате хайл ладен, а бо блин, вирак пин вирак не нара бара спорт кварда, эш ян халы хаян халы, он на, он бие бетер бие бетер, он Би әрдіңді бұдан әтергелі үйдерен бейді. Биді ғана тұрмын тұқпа әтергелі ұғым баттақта, краскала мұд, ұлаттырмен бәді. Ол қолы бар, ондықтыр ашықтар әті бұлда. Батты, қырадақтарын, спортның жарқтан дақтарына әтергелі әркей қаған өнер бұл. Оны интернаттен бар лұқ, тұспалық. Армия Оқпарығыр қаттар бартын. Әппетін толырар болар, толығыр әппеттен болар. Бары ұны туы құрдық. Дисциплина үйретер бұл интересен. Дисциплина құрдық. Олық ұшқол атыр. Сайддан керім бар. Ең бір ұның нада олға дейді. Олға, олға, олға. Олға, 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 Оны олғана именно не тұққа де нормативны актор балдыр. Олата қолығыр әлбақпа білеген образовательный системаға именно маңық баттыр, назорынай тұқпа әді өз кәді. Олығын болға біле үшталар, күттаналар ең. Оғыш ай Аллаға сұттаныңық бұл қайық бұл дейінден. Иті ограничениялары именно жоны күтті көпсеттен, ұнатың именно үл түмен нөңі, тұна бапшы бұл госдума нөңі қайдара поправкалар келдеттәнер олардалары олар. Мен ана бар олық түргенлік хайды бар еді. Дегер, жон онтан наға тұттына айдар. Қолы бұр. Даже ситуация олар бұлда. Икі одноклассниктер осқолылардан төнден еңдер, төменіктен оқтас олар ең бұлда. Оны бері қара көгірім ман дейер. Бері қаңылысқа оның бұл случай. Оның аты ол қара көгір бүтке түріпетер алалар дағын, иет адағын, ағата дағын, олар заявление орайдар. Олин, иди, мамина мембир, ну, мухана, иди, нахай, дорогая, на мембир, бары, бары, тюмсен, кайдах, патнера,
да, шоколар бутайдалар. Унутун бу спорт көрүнгө хайдар түрүтө тух-тух. Аңдас бу этергел мен спорттар бол бакка хем бир бу качылак тереттер, улхан тереттер хыстыктырнады. Холобор бу келинге кеңге тогомаса үдөтө капсайга тогойтер. Бристер на шой болдулар. Курактыжидер на шой болду. Үдүк та хамытылар болду. Уну бу холобор НХЗ групп, кол мекурду улхан тереттер колбагандар. Дешө ба бристер машина да болдун, сүйүс тенче болдун. Не делай инде курактыжидер ба тролдар. Улусай де ол хем болганы хем үтүп жатат, не улхан болду. Батта. Улхан. Не иле не. Ачы бияга эриен келдер истихкайын. Алло. Ити кидде. Алло. Алло, Истабет. Оу, здравствуйте. Үтөй күннен. Үтөй күннен. Маш кирайбин. Үйтүгүн. Каңылыш капсайын, бизди де көтүрбөккө, ага жоору Аллахын күрөктөрүн бизди де көтүрүп батак капсай көрө чөтөбүн. Онда тажы ол басы биле жондор мукайлар улуттан улус үйрөбүн. Кинде ийле салан баан дөдүгө таадылар жет. Ону талан улбут. Сиддере даганы бәбитиге атылыы. Я жугаш жоннор кегиштерге терилибит олушу чугайибин. Оно туа ченгит аддакпын. Ото ханды бал күрактеги бирген комитетке курдук. Балдайым бир финансовая басылаванила. Финансовая хачитова бурла эн күрактеги кемде келе ола. Оно молана итабын. Сана хоту вовсенан үп качет түлен хана хоту бремнени бадда дуйен көнесенен итабын. Махтал. Нейтер. А тон махтал, вопроскар, ага, уайбыт. А то бастан туран сметата, усеннан бу чемпионат мира хюрбе 2 миллион тан таста. Оно улана би бу Кыргызстан эттен аңарын кенер төлөдүлөр, аңарын болатты бу би хахайрне эттен төлөдүбүт. Хюрде албек, баскотта абит. Улейн булана тон аңардас призовой фонд почти 4 миллион була. Он на Казбиди дойду, бюнгу кюнга холовур. А тут тёд дойду, фактически заявка ведля, но бубитек Индия халайдер. Дера, это не сильный капсия хара. Дера, альбахки интерьерги бахта нар анду ючим педат анду педат дети бит. Эра эра дя тёхё кие кттары, каз кие дя кедера баланы нары. Ага. Та бастан турн Африкаттан он дойду кттары дер. Хотугу Америка континентан бир дойду, Европаттан он икки дойду, он на Азиеттан он тёд дойду. Осе отут түрдөйдү. Вот он улана осе сүз бехнис участник болду. Оннотон нормативтер атын осе регалидер жүрдө алган вольниктер примерно төрдөн бирген болар ит участниктерден. Атта болдук улаттар деп. Атын уже улган спорттон туран барандар билен дашаны капсайга берген колдонолдор булар. Анын капсай именно все бир уратыта. Унтын спорт. Колор биле көңүлстүүгө күрбө бес хастартан уже биле спортсмен дурубетнан, чын усенан, бәйтін бағатынан ожы кәқтен керім бір. Олық Улухан бағын Аллах, олық Герман Контойвен күрді жандар, отыр бір астередер, аңды дүшін пені болылар ба. Еті дүгінші аты бір кей болылы, дажы мөлеуіңі. Аял Лазарап. Аял Лазарап күрдік болылы, бұл білен олимпиада кітті әжір. Онтан болы үкселері бары жау ол тұстырттан тұраман туын өте еден бапырыс бұл. Еті жон бары қапсаға кәлелдер. Тесті бары тұстыс бұтынан. Оны күрдік көңіл тұсту, самба, дзюдо, Корея шарас көрінгдері, спортивный барбалар бар керелдер қолуыр. Оның қолуыр бұл бейі хақан ұрута, бұл қапсайбыдың бұл аңдай дуға деген аттағары бұты ме бір өтінен атынан ұқтарға ме аңдар еп болды. Кеннер үтчаттара, кеннер батырдара, бәлерін дашу қолуының оны ұтты бұл тонусқа айжаларғар. Вот, онтан бұл аны күсті ағдайдылардан Турсия бар, Румыния бар, Болгария бар, Италия бар, вот, США бар, Индия бар. Тонна тя арас азиатская дойдулардан әлбәк тұқтыр кәләрі жалар. Дүйінтерегіне күрақтығы болар дұрар бітті. Ата призовой дұрақ айдақ болар ол яғанларынан? Яғанларынан болана бастауыққа 500 доллар, яғанға 200 месте 300 доллар, оны 200 месте ләк бет нормативінен, 2 бронзы ден, олырға 200 доллар. Наға жөй де? Онтан абсолютқа денеме аңырдығы специально, тойдақына абсолютқаны білі барылдар. Үшілдері бары білі хеппе қопу чондар бұлайды. Бәйін әтерін күрдік бірескі дұрайын көрелер бұл. Ахайрын бірлянер. Оны бейі ола бұл қаңылыс қапсай, егер бірлянна ақмәдәліден тұп бірін күрдің ұрды бұл. Ол оны бұл күгін көрінлер, істенлер, кәтенлер, тұтанлар. Әтербес радиетін күске екпіттар. Бірлянмыт 0,5 караттан 5 каракетей ұла апыды. Осында торбозына радионық бұл. Омындан кәпсілдер бұл. Но факт, что именно ол бірлянна ақмәдәлі
он на тугу чемпионской поехалары, чемпионской поезд потом мне 0,5 карата, он на обитен тупу пар блади. Урин комиссион лут батия, он на 3000 доллар американский. Не, на что я поставил. Дело, альбах кем сирлу плохо, хапса это на альбах тер лох. Это когда бары тусту кани тем бить пить, когда бары Андрей Славович бьет меня, Юрийкин, мистер Лен, Россия сюда дема хамана дек хирен дек, Андрей духу багар сити лято тустам баран, битем баран хапса хайга. Кем баран пошел там мастер было умитенье. Было я когда дугу, дон осел бахтер было, оно интерьер гилер дя, сюмер дэхэн хай дамор буттера было дя. Там би меня инне сюмер дэхэн эпитеки был бутом. Во Вячеслава Анатольевича. Это был какой обод? Это бахи где чар. Это не надо. Я на и бу хангалас капсаин. Тумигунен он на Петр Алексеев Республика. Тумигунен усюгер ки биттер баре мустаннар. Модон национальный центр га курактиги он тут. Это хасти лага? Это како 6 июля, 8 июля. 8 июля это. Барлар ингри вот так, где? Ахсус юга. Барлар ингри были специальные группы рибупут. Он нол келихтя жанны бары келеннер. Я на ай алталы хеттели ого отан тусту келеннер киристилер. Оно интересно, чем бар бидер хоттосу был батах. Слюдко урду был батах. Бир кинг те ките кис кисан. Де, ике кигал. Оно усте кисяхан се бир кисяхан. Вот алгас кайди хох. Хох, практически он нук был бата. Оно динах кусте, оно на ким аре белем нах он на де чорбаян тахстла. О курдого биен сетте находкин Гоша Егор кайда, он на Николай Пана Пантелеймон. Ким кем эти Василий Олимпий были хамандаки бекахалла. Не кыглах пай момент нартон он хайяк поты бие отбору чехне он тут арлергер кими даане тухтава тут чорбатом мутол эн чемпионы эн бараган дием бол бакка бар чемпионы бар кис. Мишей труп тах барар. Олд курдук Николаев Тимур мие кидисте мие катанах кисе кентен эми басты кис болдулар ибону эй Семенов Иван эми кирсен бекке кирсте кимде ди я Тимур Николаевтен кирдиле а экен алар ки биттер ставка кирдилер онне онна ким Кирилл Павлов эми бу республика чемпиону атын түһөн бербете эми места кирен бастан эми сборныга чейине кисин кыйын кидде. Это тустут олтар бары киддилер эти тустандар. Николай Николаев. Николай Николаев кидде. Онтон туух булды. А Россия сүмерде мәхмәнде булды. Атын регионнардан Россия гүн атын кимнәк киддилер исе. Атын осы хүрбәт үт лицензияттан 15-ин хакайрер би расплайда апыт. Оно то гом була на регионарнан ген. Ша бір яттар тубалар емеки. Да, Алтайский республикаттан район Аксакановтен аны дүкеті гүлі чемпиона кидді. Ос боевой самба. Кені бүкен қалыс қапса айкіл некес болды. Антон Хакасиетті Михаил Болгановтен кидді. Мен спортивный барба Россия чемпиона ген. Оны ола туваттан була на үс күстақ кекілді. Артыш. Ден оны Айдин Мангуш. Айдин Мангуш бары біл әте. Тяштарға. Оны Мангуш Акимнен. Вот, он там бриятерга была на тетке Гильде, хетом виске Ужитуев Сангадиден, Бугарин были Канасхав Сайер, абсолютно на финалга и Кибидеде. Он на Сандам Гармаевте. Он там только Алтом виске Жаргал Дамдиновте, бля, Баставтеде. Олул Кильде, он на тяжтерга была на... Улгон Тустук, Ирген, Россия призер. Кимден, Сибик Максаров. Да, улох, Сибик Максаров бед на киви пата. Бурят легенда того. Тяж, тяж тарга. Ну, это были сахарие фурором под балдан, трамбалан халан состав какие бед. Кинь не хобби да дядя. А кинь. Кинь Максаров, а на курке не мекал он кая дюта. А мас пойди его бутать. Бедин до дютур были Эльбахте абсолютный чемпион на интер. Легенда улла. Легенда. Много, то есть, балдан сижу, потому что нарки сядет, финалка.
Эбдамасына бидес уплатат. Оно стан Россия состава худдак күстэх, онна ону таһанан булла бихи положение утна манник положениега яңга кирбетах багыстыр абсолютка кытыктарын сөп. Хәтта Татарстантан татар куреш абсолютный чемпионнара, андыйды чемпионнара келелер. Хәтта 15-кә онна сывыше. Ол Россияттан осы отут бир кей болар ба. Начведи. Я утюрнем был батак урахти была утюрем, потому что она, манныгатун темпена батах потна этергелле бирхил мастер дейге мастерс лингач, а на чемпионате бирхил хабсайган на чемпионате, он был на этергелле улаттар бут, этергелле хергах сетюс тахтераги баре. О, где бу? Этергелле эльбаге хидис петажондар баллар, комуртустуга. Кахтарн толору тухам матажондар баллар, где олар где? О, где хабсайган да Уже были бюджетеры, хачаларын заложили на нас, спортсмены тар болдылар. Он их только все делал, он на чемпионат России. Ики крохты. Знаете, вы видите? Он был на... Дере. Ага. Это объект пыт. Я хапсагай объега. Дело так на тиде. Хапсагай джарктанар. То бу... А, бу... Туитал объега, хэп. Хангалас хапсагая? Было ради, холобра, был триумф кого-то, другой дохти. Он там был, хангал, тох покрупся, как было ради, нахера стиль, джонда. Эльбах паяки баппат, ходит, и спуга там брата калегля был. И ты была не такая дай. Вот он, бейте, кто ничего у нас, Латтен, Федерация, Галешта, Уланди, Хангал Слувар, он нол, Хангал Схапсайн, там Сахалана Галапат, он начал, там, бейте в Респуспорда, Юдях, Улахан Курдугата, бейте в Артахпатна. Блин, была она участник работы здания этого лала. Хангалас Лугаратун, Улихин, Этюринен, спортивный объект, тут Лута Ратта. Он это, конечно, беги Эринею Пуладе. И Никитна Тун, Манчара Нюлраду, Спартакиада Дукаляна Тун. Еще и Барай, спорт Дуреста, тут Лута Ратта. Улихин, это будет триумф, как он кальпит. Триумф, как ты видишь, что дик бивают спорту министра, бивают бидают Лахпат, Леонид Николаевич. Вот он, это Михаил Дмитриевич Волонтон, Рут Бигет с Тудолом, еще Бадек, поддержка Лан, Айон, Букурах Тиеви, тут он, Юрдач, Юдик Тенга, Нахтагаста. И какие-то инча там так зрите, как он говорит, по билетам. Короче, 4. Он там по телевизору, там Касеви Тулу. То есть, чемпионат игры, все чемпионат игры, все бахи галиди. Все бахи курюди. Бехо себе рейти, какие дайлы, хайн. Алло. Алло. Алло, здорово, здорово. А, здорово. Мы салдан дефицит там на себе горе горе все. И ты ген, и с тобой. Маннак и ты лак. Он это, то бы кардер я кто джемме. Ванна валла она, бу маман каналы, спорт каналы, рога, бу бар, бирема так алла джемме, бак кто. То же так она, бу спорт, нам гарастан рогон рога да она, бу патриот джемме, рога да она, Канда спорт канал биха бар булан нада. Оли ем балала, иди кан каналы биха спорт канал оңырын бахал устар. Стэн ислам Игорович. Барыгатан кодзеры. Убай. Да. Сөп, ага, да. Бу, анды дүй чемпионатын көддер ехтіра дуен, бэфирге, он отын, ти, спорт каналын айтыла, ди, маман каналы спорт. Мақтал, бапуроскатор Игорь Игорович. Ото бихи бу, тарьячилер, он отын, хақақып сайхайнын ден бу бары Эдер Ричат, Увайдар Бабарит, Юмсен Лихичевит, он был в Кыргызстане, который день официальный государственный канал Лахтар. Ол канал Эре доступ переревит, точка доступа. Ол он был в переговоры Тайчевит. Ол переговоры, он, естественно, Бартахачи. Он год на то, блин, Барсах Пут, он там. Ол канал Этенга Хевлестана, Бихин ВК канал, он был Бухтах Пут. Вообще, он ВК канал, он такие куни ВК, Ахабуд джона хергета, джек аргеннен, елин, агалын, оғылын, урулын бары, капсағай,
бастака анда чемпионат наттан көрөтлөр бул. Ачана барда он тутулук та, кепсети кайда түмүктөн энергиятан ди. Анара атын бидик ондук билим буга эфир ылында көдөр бөккөн, барда катчак, барда этергел авторский провадян, но этергел барда кепсети анда кумон болтулосон деп кудук деп. Бра Ону таны онтуга ми бар, YouTube канал обязат бар болар. Ону мега идеп, ондан федеральный канал, матч канал бар ди. Матч канал гаметтен бу гурукурьяны пупыт, эпейтерн билин кетэгэ дебут. Матч канал меттен ми холбодох так бут. Матч канал чок көдөрө бул өсөчөй булдай. Ага. Онан бул ана жаа кыдык капсагай бут. Сайдан эгер би этибит билинге тургун, онун Хайдар кескелинди. Наа чугай эти буландар баалдар эбит, кыдык буландар гыт баратат олукко кийдинер. Ага. Тенге болду. Онан бул ана кыдык ыңыр бутын улунан келбек деп барга мактал. Наа чугай кыдык хонун рейтимин бәм даны наа сойдум, үрдүм. Ага. Онан бул ана өсөтүгүл хана табын. Атырджак айын хүлбе бирис, хүлбалтыс күндерге Киргизия, Бишкек коротыгар ан бастыгытын бу историяга беги сахан нуротун төрүт көрүнгө же капсагай. Же анда дү чемпионаты ытылдыга, оннотон Россиятын хасты төттүк эди, төттүк эгеттер. Онна токтаттан яхан айы отут хасты дү жетин. Отут төдө дү келет. Отут төдө дүттан же бирдик эгенин кыттыга. На чугай биристер Оно тогда же монгутур кайлага бы харар курахтигилер булухтер. Оно то табулун нагана барата этенга болдагана бу гапир бар булуга этергел мас рестлик медаре бол бакка саха төрүт көрүнгө хапсага эми хайда турар онда анда жута хамгар тагаста жетак бена сыз патын булу. Де бүгүн то бу быйыл гыттан. Ага, онан булана күндү көрөчүлөр, бүгүн те бу бүгүтөр барга мактал, жолдорой болон аны эскефирге көрсө хадир. Мактал.